Juís na'in 11 atualmente partisipa hela kursu iha Portugal. Tuir Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo dos Santos informa ida-ne'e iha Palásiu Prezidente Aitarak Laran, Dili, sesta-feira, loron 25 fulan Novembru tinan ne'e. Formasaun ba juís na'in 11 ne'e fahe ba etapa rua. Etapa dahuluk na'in neen remata ona formasaun, no na'in lima seluk sei remata formasaun fulan Marsu tinan 2023. Formasaun ba emerjénsia tribunál, outro. Não sei se foi institusionál, sira formasaun, seja formasaun inisiál, mas formasaun kontinua. I também ne'e maka atu mós katak atualmente, ba tinan ida-ne'e ita halo formasaun ba liu, ne'e ba grupu rua, ba inisiál, na'in 11, ne'e ne'e hotu, ne'e agora la'o na'in lima, ne'ebé ke sei hotu iha Marsu, tinan oin. Formasaun ne'e mós sei fó ba funsionáriu hotu ne'ebé servisu iha tribunál, observasista sira no juís sira ba kategoria formasaun inisiál no formasaun kontinuasaun. Reportajen Prisca Sara, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.